Дзуттаг бӕрӕгбон Ханукайы агъоммӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ацыд адӕмыхӕттыты хӕлардзинады изӕр. Уазджыты базонгӕ кодтой дзуттӕгты традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ, бацӕттӕ сын кодтой нывты равдыст. Фенӕн дзы уыд зындгонд авторты куыстытӕ. Ӕмбырды архайджытӕн ма радтой концерт, райдыдта видеопрезентацийӕ. Уый фӕстӕ сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой алыхуызон аивадон къордтӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан республикӕйы цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнын. Мы здесь вот э, подготовили выставку детских работ, работ учащихся воскресной школы. У нас здесь вот выставлены предметы иудейского э, религиозного культа, так чтобы увидели, посмотрели, что это такое, и чтобы мы рассказали, что это такое. У нас есть выставка э, книг, выставка литературы, которую создали наши члены нашего общества. Это, без сомнения, значимое мероприятие, а само еврейское общество, исторически сформировавшееся на территории нашей республики и имеющее глубокие корни в Северной Осетии, является, без сомнения, одним из краеугольных камней, основополагающих камней в том фундаменте, который мы называем межнациональная и межконфессиональная стабильность.